Yawng hkra hte Hkristu hta e a lu ai, chyoi pra ban sa ai shani rai nga u ga law, ye dai ni, kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hte e, wenyi n-gun atsam jaw lu na, ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e, shakawn ai hku re ai, ye. Mungga hpe tsam wa shaloi, ye, hpa baw tsun na kun ngu na, ye, sara ni tsam wa shaloi, sara ni gaw grau tsun ra nga ai yang gaw, kaja wa nan Karai Kasang gaw akyu hpyi rai nna e, akyu hpyi rai shaloi gaw, i tsun na, i mungga, ani lu wa hku re ai, yang gaw shatsam ya ai, sara ni hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Yang gaw, dai ni anhte ni rau sha rai nna Karai Kasang a mungga kaw na rau sha jawm n-gun la na matu, i shawng nnan Chyum daw hpe shawng hti na re, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 25, kaji 46 hpe hti na re. Shaloi, shanhte gaw n htum n wai ari de shang wa na mara ai, dinghpring ai ni mahtang n htum n wai asak de shang lu na mara ai, ngu wu ai. Matut nna e, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 hpe hti na re. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai, ya. Matut nna e, anhte Chyum laika lawm ai ni mung, i anhte hkan hti mai ga ai re. 1 Korinhtu laika, Marku laika daw kaba 12. Kaji 30 hpe hti na re. Dai madu, na a Karai Kasang hpe, na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai, nga ai ga gaw grau kaba ai ga rai nga ai. Yang gaw dai ni ndai Chyum daw ni hpe mahta rai nna e, mungga ga baw hpe gaw, Hkristu a matu magam bungli ngu nna e, mungga ga baw hpe jaw da hku re. Rai yang, i ndai Mahte laika daw kaba 5 kaji 31 hte 46 i, ndai Chyum daw hpe yu dat ai shaloi gaw, i, jahtum nhtoi na lam hpe e, tsun da lam hpe mu mada lu ai, i, jahtum nhtoi Madu Yesu Hkristu du sa wa ai shaloi, i, anhte masha garan wuhpung wuhpawng hpe e, i, lapai lahkra garan let e sagu, lahkra maga de na ni hpe sagu, i, lapai maga de na ni hpe e, bainam nga na e, garan wa ahkying ten hta e, lahkra maga de e tsap nga ai, i, ni hpe gaw, i, nanhte ni gaw, i, htani htana, i, asak hpe e lu la na ni re, Karai Kasang kaw na sali wunli, i, Karai Kasang a mungdan hta e du lu na ni rai nga ai, nga nna e, tsun ai lam hpe mu lu ai. I, shaloi e, dai kaw na masha ni gaw, ataw, i, hpa majaw rai nga a ta, nga yang, nanhte ni gaw ngai kawsi hkrum ai ahkying ten hta e, ngai hpe e, i, jaw lu jaw sha ai, ngai hpang gara ahkying ten hta e, ngai hpe jaw lu ai, jaw lu jaw sha ai, ngai manam tai hkawm nga yang, ngai hpe daw jau ai, singgu krin nga ahkying ten hta e, ngai hpe e, makawp maga la ai, dai majaw, i, nanhte ni gaw, i, Karai Kasang a sali wunli hpe e, hkam la lu na re, nga nna e tsun ai. Ngu nna e, ndai lapai maga de e tsap taw ai ni hpe gaw, i, nanhte ni gaw n htum n wai ari hpe e hkam la lu na ni re, i, hpa majaw nga yang ngai, i, kawsi hkrum ai ahkying ten hta ngai hpe lu na n jaw myit nit dai. Ngai hpang gara hkrum nga ahkying ten hta e ngai hpe, i, n gawn n sawn galaw myit dai re majaw, i, nanhte ni gaw ari hkrum na ni re, nga nna e, jahtum nhtoi na lam hpe e, tsun da lam hpe e mu lu ai hku re, i. Rai yang gaw, i, ndai hpe e yu shaloi gaw, i, Madu Yesu Hkristu du sa wa na ahkying aten, i, hta e, i, byin wa na lim rai, byin wa na, i, lam ni rai nga lam hpe mu mada lu ai, i. Rai yang dai ni anhte ndai lam lahkawng kaw na, i, gara maga de e tsap ai ni rai na re ngu ai hpe e lata la na ahkying aten gaw, i, anhte ni dai ni na ahkying aten rai nga ga ai re ai, i. Hpa majaw ta nga yang e, dai ni anhte mungkan hta e byin taw nga ai, i, mabyin lam ni hpe yu ai shaloi gaw, i, anhte ni yawng mu sai, i, anhte kanu mungdan hta e anhte byin taw nga ai lam ni, i, tsinyam tsindam ni, i, ru yak shoi hpa lam ni, lai wa sai bat hta i byin taw, byin mat ai i, dai shaloi e, yawng yawng ma machyi taw shaloi gaw i, myit n pyaw gaw e, myit n pyaw lam ni i, law law pru wa hku rai nga, myit n pyaw lam ni anhte ni mu lu ai, myit n pyaw hpa lam ni hkrai sha rai nga i, hkrit tsang hpa lam ni i, mau na i, n myit mada sha byin mat wa ai lam ni, law law hpe e mu lu ai hku re ai i, hka maw ru a majaw i, jahkring ni na ahkying ten hta e, tinang madu tawn da ai dum nta i, sutgan ni i, asak ni mahkra yawng lawm mat ai i, grai myit n pyaw hpa lam ni hpe e, anhte mu lu nga ga ai i. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, hpa baw hpe e myit lu a ta nga ai shaloi e, dai ni shinggyim masha ni gaw i, anhte hpa n dang di lu nga ai, ngu ai hpe e, wa mu lu ai i. Dai ni mungkan hta e karing ai lam hpe e n mu mada lu ai i, mungkan gaw hten za taw nga sai i, anhte kadai mung n lu hkye la lu ai, n lu hkye shalawt lu ai, ngu ai lam hpe e wa mu lu shaloi gaw, dai ni anhte i, anhte hpe hkye shalawt lu ai i, karing ai lam hpe e jaw ya lu ai wa hpe e anhte ni tam ra nga ga ai i, dai gaw kadai ta nga yang e, anhte hpe e karing ai lam hpe e jaw ya lu ai i, anhte hpe hkye shalawt ya lu ai gaw, Yehowa Karai Kasang rai nga ga ai i. Anhte hta e kaning re ai i, tsinyam tsindam lam ni hkrum katup wa ahkying ten hta rai timung i, anhte ni hkrit tsang na lam n nga sha i, anhte hpe e hkye la na rai nga ai Karai Kasang hta e kamsham let e kamhpa manoi manat nga na matu i, dai ni anhte ni ndai lam ni hpe e galaw ra ai ahkying aten ni re ngu ai hpe e wa mu lu ai hku re i. Hpa majaw nga yang e, ndai mabyin ni byin wa hpe yu dat ai shaloi gaw i, mungkan lam ni hku na yu ai shaloi gaw, jahkring ni na ahkying aten hta e byin mat wa lam rai nga i, shingra tara ni galai shai mat wa ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a tinggen myit a majaw re ngu ai hpe e wa mu lu ai i. Tinang a i tinggen myit lawhpa myit marin ai a majaw i, grai tsawm htap hkra i, tsawm da ai Karai Kasang a ta maka ni hpe dai ni anhte shinggyim masha ni gaw jahten shaja ai i, hpun kawa ni jahten ai, nhprang sut rai ni hpe e anhte bunglam, tsawm htap ai i Karai Kasang a ta maka ni hpe e, anhte shinggyim masha ni gaw jahten shaja kau shaloi e, shingra tara ni mahkra galai shai wa ai i, marang ni htu na ten hta e n htu ai sha, n htu na ahkying ten hta marang ni htu wa ai, hka ni kaba wa, hka kaba tung ni i laru ni byin wa hku rai nga i, n byin mai ai i lam ni byin wa ai, ajawng akajawng akaja sha rai nna i, ndai zawn rai mabyin ni hpe e wa mu lu ai i. Dai ni anhte shinggyim masha ni galaw ai marang e, dai ni anhte shinggyim masha ni kaw sha bai wa machyi hkra ai i, ndai tsinyam ni hpe bai wa mu lu shaloi gaw i, dai ni Karai Kasang anhte hpe e hpa baw i shadum nga ai ngu ai hpe e, dai ni anhte myit ra nga ga ai i. Karai Kasang gaw i, anhte hpe e, Karai Kasang a mungga hku na yu yang e, Karai Kasang gaw anhte hpe e sharin taw nga ai i, Karai Kasang yaw shada lam, Karai Kasang byin shangun ai lam gaw hpa baw ni rai nga ai ngu ai hpe, anhte ni myit yu na aten ni, ndai hkying aten rai nga ga ai re ai i. Rai jang i, Karai Kasang gaw da i, Karai Kasang gaw tsawra myit re nga nna e, Chyum laika hta e tsun tawn da hku re ai i. Rai yang shinggyim masha ni gaw, dai ni na hkying ten hta e tinggen myit ni hte e i, anhte ni ndai zawn e na e sak hkrung hkawm sa taw nga ahkying aten ni rai nga ga ai. Rai timung, shinggyim masha ni hpa n dang di lu ai i, anhte hta e atsam n nga ai ngu hpe myit dat ai shaloi gaw, anhte ni i gumrawng na shara n nga ai i, nang ngai i, gumrawng gumtawng hkat na lam, n ju n tawng hkat na lam ni n nga ai i, Karai Kasang hta e kamsham ai myit hte e, Karai Kasang hta e tsawra nga na matu i, dai ni i anhte mungga kaw na e, anhte ni shadum tawn da lam hpe mu lu ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw i tsawra myit re ai i, Karai Kasang a tsawra myit gaw i anhte shinggyim masha ni hpe e mara dat ya lu ai nga i, gade mi yubak lu ai i, shinggyim masha rai nga timung i, Karai Kasang gaw tsawra myit kaba ai re majaw, anhte a yubak mara mahkra hpe e raw dat kau ya lu ai wa re i. Dai majaw, dai ni na hkying ten hta e, anhte shinggyim masha ni i, anhte a tinggen myit ni hpe tawn kau da nna e, Karai Kasang hpang de e myit malai lu let e, bai nhtang wa na hpe Karai Kasang ra sharawng nga lam hpe mu lu ai i. Anhte Chyum laika hta e, Marku laika daw kaba 4 i, kaji 35 i ndai kaw e yu mat wa shaloi gaw i, ndai gaw e, shingra tara hpe e dang lu ai gaw Karai Kasang re ai. Yawhan laika, laru ni mahkra hpe e shazim ya lu ai gaw, Karai Kasang re hpe e tsun tawn da nga re, ngut nna e Karai Kasang gaw tsawra myit re ai, nga i, ngut nna e dam mat ai kasha lam hpe yu dat ai shaloi mung i, ndai kasha gaw, kawa kaw na i sutgan ni hpe hpyi la rai nna e, mungkan a pyaw lam hta e shi pyaw lan mat ai i, jahtum hta e shi i mahkra hpe e jai shama kau ai hkying ten hta e, myit malai hte e kawa nta de bai wa shaloi, kawa gaw i kasha a mara hpe e dat ya ai i. Dai hpe yu ai shaloi gaw i, daram ting mara galaw da ai kasha langai a mara hpe dat ya lu ai gaw hpa majaw ta nga yang, kawa a tsawra myit i, kaba ai lam hpe mu lu ai re i, tsawra myit a majaw i, kasha a mara hpe e dat ya lu ai i, dai ni Karai Kasang a tsawra myit ngu ai ma i, ndai hte bung ai hku rai nga, anhte shinggyim sha ni yubak lu ai i, mara galaw shut ai ni re, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, n dum shami ai hte, n dum shami sha i, anhte ni shut hpyit ai yubak mara ni galaw chye ai ni rai nga ga ai i. Dai rai majaw, Karai Kasang a man hta e anhte ni n hku n tsup ai i, yubak mara hte hpring tsup ai ni rai nga ga ai rai timung i, Karai Kasang gaw anhte shinggyim sha ni hpe grai tsawra ai re majaw, anhte a yubak mara hpe e dat ya lu ai Karai Kasang rai nga ai re i. Karai Kasang a tsawra myit gaw anhte hpe e i hkye shalawt ya lu ai i, yubak kaw na anhte hpe e hkye mawai hkrang shaw la lu ai, Karai Kasang a tsawra myit gaw i, anhte a ntsa hta e kaba dik nga ai lam hpe mu lu ai i, kalang lang anhte ni i, byin mayu lam ni n byin wa ahkying ten hta e i, myit jaw ai i, pawt mayu ai, myit n pyaw lam ni nga ai i, ya hte ma machyi wa shaloi mung i, myit n pyaw yang gaw, ga tsun shaga yang mung i, ga ngwi ga pyaw mung n kam shaga wa i, pawt mayu wa lam ni nga ai hku rai nga i. Shinggyim masha ni gaw pawt mayu lam ni, myit n pyaw lam ni nga shaloi gaw, kalang lang i Karai Kasang hpe e kamsham na matu i, anhte a makam lam ni hta gawng kya wa ahkying ten ni mung nga ai rai nga i. Ngai nan mung, Chyum laika hti na re ngu timung i, amyu myu lagawn ai majaw i, amyu myu a majaw i, n kam hpyi mat ai i, akyu hpyi na re hpe chye nga ninglen n kam hpyi ai i, makam masham lam ni hta anhte ni gawng kya chye ai i, ngu na shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e i, mara galaw shut chye ai shinggyim masha ni rai nga ga ai i. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit gaw dai hta grau nna e, anhte a ntsa hta e kaba la nga ga ai re i. Anhte a mara hpe dat ya lu ai Karai Kasang re ai i. Anhte a tinggyeng myit ni hpe kau da rai nna, dai ni Karai Kasang a hpang de e, myit malai hte e, bai wa na hpe e, Karai Kasang ra sharawng nga ga ai i. Rai yang, ya hte na i, ndai anhte Myen mungdan ndai i, lawu ga de byin mat wa ai mabyin kaw na yu rai nna e, hpa baw hpe e wa mu lu ta nga yang e, ndai i, ma kawa langai mi i ma hpe e hkye la i, anhte yawng i Facebook kaw e mu sa na re, ndai mabyin masa hpe yu ai shaloi gaw grai nna myit hta e hkra i, myit hta e myit n pyaw lam ni byin ai, myit hta e hkra ai lam ni mung hkam sha hku rai nga i, rai gaw, ngai na sak hkrung hkawm sa lam hta yu shaloi mung, anu hte awa naw nga shaloi i, kanu hpe e grau nna e tsawra ai i, kawa hpe n tsawra i nga yang, awa hpe mung tsawra ai. Rai timung, awa gaw i, anau ni hte e nau n nga byin ai le i, anu hte sha grau nna e nga ai. Ngu nna e, anau ni yawng gaw i, ndai nga ai ma anhte mayu ga gaw e nga ai re majaw, ndai kanu maga de grau nna e myit kap ai i. Rai yang gaw, kawa a tsawra myit hpe e tsun u nga yang, ngai nau n chye tsun dan ai le i. Kanu a tsawra myit hpe tsun u nga yang gaw, tsun na grai nga ai i. Rai yang gaw, kawa a tsawra myit hpe e, anhte ni gaw i, kanu a tsawra myit hta grau nna e, shakawn na lam hta anhte ni gawng kya ai le i, kanu hpe grau nna shakawn ai, kanu hpe grau nna anhte ni shakawn shagrau ai lam hpe mu lu ai, yawng mung i, tinang a kanu hpe e grau nna e, tsawra myit madun chye i, kawa hpe e, anhte tsawra myit madun na matu ma gawng kya ai i, grau nna shagrau ai lam hta e, gawng kya ai lam hpe ma mu lu ai i. Rai timung, ndai i, ndai ya hte na hka Moru kaw na i byin ai i, ndai ma kawa langai lam, lam hpe yu dat ai shaloi gaw, i kawa a tsawra myit gade ram kaba ngu hpe i tatut i htawng madun nga lam hpe e wa mu lu ai i. Ndai hpe yu shaloi gaw i, anhte i kawa a tsawra myit gaw i, ndai latwi ngu ga le i, tatut hta anhte ni n mu lu rai timung i, kaja wa nan e ra ahkying ten hta gaw i, kaja wa nan e tinang a kasha hpe e i, asak hkye shalawt ya i, kawa a tsawra myit gade ram dam lada ai ngu ai lam hpe e wa mu lu shaloi gaw i, grai nna mung mau ai, o i, kawa ni a tsawra myit mung n ram kaba nga a hka ngu ai hpe i, chye na hku rai nga i, shawoi nga yang gaw i, apang ahtang, gara hku na atang ahpa sha i, kanu a tsawra myit hpe e grau nna e anhte ni gaw i, mu chye ni rai nga ga, rai timung, dai ni na mabyin hta gaw kawa a tsawra myit hpe wa mu lu shaloi gaw i, ndai mabyin hpe yu rai nna e, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe mung grau nna e, hkam sha wa lu ai i, chye na wa lu, o, Yesu Hkristu mung i, anhte hpe gade ram tsawra ai ngu ai gaw, shi a asak hpe e, i, jaw kau ai kaw du hkra, shi a asak si hkam kau ai kaw du hkra, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe e tsawra nga ai i, anhte hpe yubak kaw na e hkye moi hkrang shaw la ya i, hkye hkrang la lam hpe jaw ya lu ai i, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit gaw gade ram dam lada, gade ram kaba ai gaw, mauhpa tsawra myit rai nga ai, ngu hpe ma i, grau nna e chye na hkam sha wa lu ai i. Kalang la anhte ni n ju n dawng ai lam ni nga ai i, tinang n ju ai masha ni hpe e, anhte mara dat ya lu na matu, anhte hpe e i, gara hku na e, machyi hkra galaw kau ai masha ni hpe anhte mara dat ya lu na matu, shinggyim masha myit hku na nga yang gaw, anhte ni n mai byin ai i. Gara hku na rai timung, mara n-gup aga hku sha tsun mai rai timung, tatut hta e mara dat ya na matu gaw n loi nga ai. Rai timung e, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe e anhte ni chye na hkam sha ai. Yesu Hkristu pyi naw shi a asak hpe e i, anhte a matu jaw kau ai, asak si hkrum kau hkra, anhte hpe tsawra nga ai. Yesu a tsawra myit hpe anhte ni chye na hkam sha ai i, ndai lam ni hpe e hkam sha wa shaloi gaw i, ndai i, anhte n ju ai ni hpe e mara dat ya lam matu gaw, loi loi sha rai mat ai lam hpe mu lu ai i, ndai wa tsawra myit rai nga ai i, Karai Kasang a tsawra myit gade ram i, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe tsawra ai, mungkan ga hpe tsawra ai i, rai timung, shinggyim masha ni gaw i, ndai mungkan hpe e shahten shaza nga ai i, Karai Kasang a ta maka ni hpe e amyu myu i shahten shada taw nga ai i, dai hpe dai ni na ahkying ten hta Karai Kasang gaw i, ndai lam ni hpe e, shi hpan tawn da ai ta maka ni hpe e, jahten shaza ai lam hpe Karai Kasang n awng sharawng nga i, n ra nga ai i, tinggyeng myit ni hpe e, kau tawn da nna e, Karai Kasang a tsawra myit hte e, dai ni na ahkying ten hta e, tsawra myit madun na gaw ra ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai i. Yang gaw, ndai Chyum daw hpe hkyen ai shaloi mung, ngai na ngai mung dinlun lu ai i, ngai hta e mung gawng kya lam ni law law re ai i. Mara galaw shut ai lam ni mung law law nga ai i, Karai Kasang a man hta e yubak mara hte hpring tsup ai i, ngai nan mung i, galai shai ra lam ni law law nga ai, ngu ai hpe e, ndai i mungga hkyen ai shaloi i, dinglun lu ai i, shadum sharin la lu ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw hpe e shadum nga ai i, hpa baw hpe e sharin, shi byin shangun mayu ai, tsun taw nga ai ngu gaw, dai ni Karai Kasang a tsawra myit anhte ni i, ndai ahkying ten hta e tsawra myit madun na matu gaw i, dai ni na ndai ahkying ten gaw i, ndai ahkying aten gaw i, Karai Kasang a tsawra myit hpe e madun na matu i, Karai Kasang anhte hpe e aten jaw da nga ai, ngu ai lam hpe e wa mu lu ai hku re ai i. Yang gaw, hpa majaw nga yang gaw, i gade mi anhte ni Karai Kasang a man hta e mara galaw shut ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte a mara hpe dat ya kau lu ai zawn i, dai ni anhte mungkan tsinyam gade mi hkrum sha wa ahkying ten hta rai timung i, mungkan a lam hpe yu yang, hkrit tsang na zawn rai lam ni anhte hta e mu lu ga ai i, shinggyim masha re majaw i, n mai hkrit ai nga tim hkrit wa i, myit n pyaw na lam ni anhte hta e mu mada lu ai hku re ai i, rai timung i, Chyum laika hta e Karai Kasang hpe kamsham nga na i, kaning rai ahkying ten hta rai timung i, Karai Kasang hta e kamsham ai wa gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak hpe e hkam la lu na re, nga nna e, Chyum laika hta e tsun tawn da hku re ai i. Kaning rai nme law i, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la na mu ga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai. Karai Kasang a tsawra myit i, gade ram shinggyim masha ni i yubak mara hpe galaw shut ai rai timung da i, Karai Kasang a man hta e i myit malai hte bai nhtang wa na i, Karai Kasang hta e kamsham nga na i, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a hkye la Madu re i, anhte hpe tsawra ai wa re ngu ai hpe e hkap la kamsham let e sak hkrung hkawm sa wa gaw i, Karai Kasang kaw na htani htana i asak hpe e hkam la lu na re nga nna e, Chyum laika hta e tsun da nga ga ai i. Karai hta anhte hpe jahten na n re ai da i, kaning re ai shara kaw na rai tim anhte hpe hkye la na re ai i, Karai Kasang a tsawra myit gaw anhte hpe e hkye shalawt lu ai, anhte a mara hpe dat ya lu ai, ngu ai hpe e, dai ni Chyum mungga hta tsun da nga ga ai i. Dai majaw i, dai ni anhte gaw i, Karai Kasang a tsawra myit hte e, dai ni anhte ni shada da tsawra myit madun hkat na lam nga ga ai. Karai Kasang pyi dai ni anhte hpe n daram ting tsawra ai rai yang gaw i, dai ni anhte shinggyim shada shada da anhte ni tsawra hkat na matu gaw, shada da tsawra myit madun hkat na matu gaw, i mai nga ta i? Karai Kasang ndai lam ni hpe ra sharawng nga ga ai re ai i, tsawra ai myit hte e karum shingtau na i, tsawra ai myit hte e anhte ni daw jau na i, ndai gaw Karai Kasang dai ni anhte hpe e shadum sharin nga ga ai i. Ngut nna e, anhte makam masham lam hta rai timung i, grau nna e ngang kang lu na matu, Karai Kasang hte htinglu htinglai na, akyu hpyi na i, a Chyum laika hte e sak hkrung hkawm sa na i, Chyum laika hpe hti na i, ndai lam ni, dai ni anhte ni ja ja grau nna e makam masham lam hta e, anhte ni shakut shaja ra nga ga ai i, ngai mung i grai gawng kya i, mungga hkyen wa yang she e hta hti dat rai i, gawng kya lam ni law law rai nga ga ai timung i, anhte makam masham lam hta rai timung, n yawm ai sha shakut shaja nga na lam i, Chyum laika hta tsun da nga ai. Dai ni anhte Amerika mungdan a matu mung i, ya sha anhte i Saya Naw Din tsun ai kaw na na lu ai i, makam masham lam hta gawng kya wa ai i, amyu myu Satan gaw anhte hpe e shinglau taw nga ai i, anhte i grai nna e, Karai Kasang hpe kamsham nga sai ngu nna e, anhte ni nga ai rai timung i, Karai Kasang hpe e kamsham ai rai timung, Satan gaw i, kamsham ai kashu kasha ni hpe grau nna jahten shaza taw nga ai ahkying aten re zawn zawn rai nga ai majaw, galoi mung i, maja let e sak hkrung hkawm sa nga na, Karai Kasang hta e anhte ni makam lam hta n yawm na matu i, dai ni anhte Amerika mungdan a matu grau nna e, makam masham hta e grau nna ngang kang let e galu kaba sa wa lu na matu mung, anhte akyu hpyi ra nga ga ai i, ngut nna e anhte Amerika a matu gaw i, dai ni anhte President hpe mung lata sa wa na ahkying aten rai nga i, November shata hta e. Dai shaloi i, Karai Kasang ra sharawng ai i, President hpe e anhte ni hkam la lu na matu, Karai Kasang i kaja wa nan e lata ai i, Karai Kasang awng sharawng ai i, ndai ningbaw ningla ni hpe e lata lu na matu gaw, dai ni anhte ni ja ja anhte ni ndai, dai ni na ndai hkying ten hta anhte ni akyu hpyi ra nga ai, ngu ai hpe e myit dum lu ai i, kaja wa nan e makam hta e i ngang kang ai, Karai Kasang awng sharawng ai ningbaw ningla ni hpe lata la lu na matu gaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung sha ni gaw ja ja i, Karai Kasang hta e akyu hpyi let e, anhte ni n-gun lagaw la na ahkying aten re ai i, Satan hpe e dang manga kau lu na mung i, akyu hpyi ai ngu ai laknak kaba hte e anhte ni dang manga kau lu na rai nga ga ai i, ngut nna e, tsawra myit i, tsawra myit hpe e madun hkat na lam gaw i, dai ni na ahkying aten gaw i, anhte shada da shakarum shingtau hkat na i, anhte lai wa sai mabyin lam ni hpe yu ai shaloi gaw i, grai nna e ndai i, alu shani karum shingtau lam hpe mu lu ai. Yu dat dai shaloi gaw, Karai Kasang hpe kam ai ni n rai nga i, Karai Kasang hpe n chye ai ni sha re i, rai timung, shanhte ni shinggyim nau na tsawra myit hte karum shingtau lam hpe yu ai shaloi, grai ma myit hta ma i, myit hta ma i kabu pyaw le i. Rai yang i, Karai Kasang hpe n chye ai ni sha, n chye ai ni pyi naw e, n daram ting shada da e tsawra myit madun ai i, shada da e karum shingtau hkat ai. Taw, dai ni Karai Kasang hpe chye nga anhte ni gaw i, grau nna e Karai Kasang a tsawra myit hpe e madun hkat ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e, ndai lam ni hpe e wa mu lu ai i. Tsawra myit gaw hpa hkrit tsang ai lam n nga ai, tsawra myit gaw anhte hpe awng dang lam hpe jaw ya lu ai i, anhte hpe e hkye shalawt lu ai i, ndai i, ma kawa i a tsawra myit hpe yu shaloi gaw, mau hpa rai nga i, mau mung mau le i, daram chyinghka maru kaba kata hta e, yu dat ai shaloi masha nkau mi gaw i, yawng yawng si mat ai i, ndai maru hta wa ai hpe e, gara hku na n lu tawt lai lu ai i. Rai timung i, ndai ma kawa langai a tsawra myit gaw i, ndai laru hpe rai timung shi n hkrit ai lam hpe mu lu ai i, shi a myit marai atsam kaje ram, kasha hpe tsawra ai marang e, myit nden marai hpe shaja tawn da lu ai i, tsi sara wun ni mung i, ndai gaw i shinggyim masha i, normal masha langai mi gaw n dang hkam lu ai i, rai timung, kasha hpe e shi lu hkra hkye la na ngu ai shi a myit marai i, kawa langai a tsawra myit a majaw, shi ndai ram ting dang hkam lu ai re nga i. Ang gaw, yu dat ga nga yang mung, shana kaw na rai nga i, hpang jahpawt hte anhte ni i, lu sa hkye la ai ngu gaw, kalang lang anhte ndai tinang hkum i, hpa mung i, anhte ni i, n hpai tawn da ai sha, tsap taw nga ai i, nayi 3 mi, nayi 3, 2 yang pyi naw, anhte n lu tsap ai hku rai nga le i, rai timung i, shana tup ndai hka kata kaw i, kasha langai hpe e pawn tawn da nna e shi lu sharang ai i, ndai gaw tsawra myit a majaw re i, tsawra myit gaw hkam sharang lu ai, da, tsawra myit gaw hkrit tsang ai lam n nga ai, nbung laru ni mahkra hpe dam nga kau lu ai, tsawra myit gaw hkye shalawt lu ai, kasha a asak hpe hkye shalawt lu ai i, ndai hpe yu shaloi gaw dai ni i, kanu kawa a tsawra myit hpe e, dai ni anhte ni mu mada lu ai zawn i, dai ni Karai Kasang a tsawra myit i, anhte shinggyim masha hpe e, gade ram tsawra ai i, Karai Kasang pyi anhte hpe ndai ram ting tsawra ai rai yang, dai ni anhte shada da tsawra myit madun hkat na matu gaw i, i mai nga kun, dai ni anhte ni myit yu hpa rai nga ga ai re ai i. Dai rai majaw i, dai ni tsawra ai i, nu wa ni, dai ni na mungkan gaw i, tsawra myit ni hkoi mat wa sai, dum nta kata hta rai timung i, anhte ni nang shoi nang sha nga nna i, tsawra myit ni hkyen mat ai i, kaga i shinggan uhpawng hpawng ni hta rai timung, tsawra myit ni hpe n mu mada wa lu ai i, tinang tsawra ai lam gaw kaga i mungkan na lam ni rai taw ai lam hpe e mu wa lu shaloi, Karai Kasang mung yawn na re ai i, dai rai majaw, dai ni anhte gaw shada da tsawra myit madun hkat let e, i, grau nna e, i, anhte hta e, i, grau nna yak hkak ai i, ndai kaji htum ni hpe e tsawra myit madun na matu gaw, dai ni na ahkying aten, anhte ni ndai ahkying aten hta rai nga ga ai i, Karai Kasang a i, tsawra myit hpe madun nga ga i, Hkristu Yesu du sa wa ahkying aten hta e, anhte ni gaw i, gara maga de e tsap na ngu gaw, dai ni anhte ni lata la nga ga i, chyum na nhtoi hta e, Karai Kasang lajang tawn da ai i, mungdan i sali wunli hpe e hkam la let e, Karai Kasang hta e anhte ni kamhpa let e, Hkristu bai du sa wa na i, Hkristu a magam bungli ni hpe anhte ni yu rai nna e, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai i, lam hta e anhte ni hkawm sa nga ga, ngu na e, Karai Kasang a mungga hte e n-gun atsam jaw nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.